Hunyo 9 kang ipasairarom ang probinsya nin Albay sa state of calamity huli sa aktibidad kang bulkan mayon. Ngunyan, dagos na pigbiklad kang Pag-ibig Fund na bukas ninda sa pag-ako ning calamity loan sa mga miyembros ninda sa Albay. Si Tatay Villamor ugma sa lakdang kan ahensya. Sabi niya, dakulang tabang ini urog na ngunya na papurupundoan sa iyang trabaho bilang pintor. Idugang pa ang pasakit dara kan pag-alburuto kan bulkan. Sa presente, nagdadagosan sa iyang pamilya sa Gabawan Evacuation Center sa Daraga. Asin pwede niya magamit ang loan pang hipno sa pangangaipuhan kang pamilya. Dito po, pang araw-araw pang gastos. Tapos sa mga anak ko po, siyempre kung may pasok sila sa malayo na lugar, gagamitin po sa pampasahe. Siguro yung iba po sa mga lang po, sa bahay, sa yung pong pwedeng paggastosan, ma'am. Sigun sa manihamiento kang Pag-ibig Fund nga ni maging kwalipikado sa calamity loan, kaipuhan na aktibong miyembro kan Pag-ibig. Dapat nakahulog ning kontribusyon sa laog ning 2 taon. Asin sa laog ka nakalihis na 6 na bulan, dapat nakahulog ning maski sa 2 beses. Para man sa mga voluntary members, dapat na magsumitir ning proof of income. Mantang sa mga miyembrong igwang trabaho, magpribado man o gobyerno, kaipuhan sa nanindang magpapirma sa saindang mga opisina. Ang basis po kayo sa Provincial Resolution number 0607-203 declaring the province of Albay under state of calamity. So yun po ang basis po kang pag-declare po kang Pag-ibig para po man naman so may mga apektado po o nasa loob po kang Albay within Albay province matawan po kay asistensya sa mga araw po kayong mga sitwasyon po, particular po may mga kalamidad po. Dugang pa kan opisina para sa mga miyembro na muyang mag-apply sa calamity loan alagad may utang pang ibasa sa indang opisina, tutugutan man giraray ninda alagad ibabawa sa calamity loan ninda ang nainot nindang pig-utang. Kaya lang, in most cases po, since kung halimbawa po may calamity po sinda, so halimbawa nabayadan po ninda yan ng mga 2 bulan, 3 bulan pa lang, kasi may grace period po ma'am ang calamity. Now, kung halimbawa po nag-loan po sila ng December, so most probably by March pa sila na ma-remit po kayan. Makaka-loan mo po sinda, pero day po ninda ma-satisfy. So kung perang gusto po ninda. Now, kasi po ibabawas po sa previous na loan. So since date pa lang po ang nabayad po kayan, normally date po ang malulon po talaga din. Pero may makakuha po sila. Pero bako po araw ito kadakula na first loan po, nag-first loan po sila sa calamity, dakula ang nakuha po ninda. Bako na po araw ito. Kasi ibabawas na po sa calamity. Ang interest rate sa calamity loan nag-aabot sa 5.95% per annum. Mantang ang mga rekisitos na kaipuang ipasa, iyo ang calamity application form, photocopy kan loyalty card plus as in valid ID. So ang Pag-ibig po, so mga member ta po, pwede ta mag-avail po sa Pag-ibig. So nag-offer po kami na calamity loan po. Okay, so ang filing period po kini, so pwede ta mag-file from June 10 to September 7. So kung ang Pag-ibig, ayaw mangrari po digdi na ma-assist po sa indong mga pangkaipuan. So, welcome po kung sisi pong gusto mag-file kay calamity loan po. Paglilinaw kan opisina loyalty card ang saro sa mga rekisito, huli ta iyo iniyan pigagamit sa mga official transaction. Sa muyang mag-apply sa calamity loan, bukas ini sa laog ning 90 aldaw puon kang ideklarar ang state of calamity o puon kan Hunyo 10 sagkod Setyembre 7. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.